dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. May tanong ka ba? Bueno, diretso na kita sa tuyang programa. Makisuyo, Endimar, tabi sa newsroom lamang Uy, ano nang latest duman sa kunyan sa Ateneo de Zamboanga? Iyon ay supigo para taram tabaga adi. Igwa na nga ni baga si Congressman Endimar, tabi madali sana. So, kuan baga, itong nambadil, duman sa Zamboanga, gari nag-ugot man siya, estudyante, Endimar tabi pagkatapos, ito pala na nambadil, nagparapambadil, pero sugada man agad, apat o dua, there are conflicting claims kaya nasabi apat or dua. Tapos igong Dua man sana. Dua ang gadan Endimar. As per police report, sarong biktima na grade 10 student. Tapos, suspect na pagkatapos magparapambadil duman sa baba sa floor, nagsakat sa 5th floor, nang badil pa duman, tapos nagbadil siya sa diri. Iyon, oho. And the firearm used was parehong high-powered. Itong susaro palan Endimar, ang paghunakan iba, assault rifle, ito palan, may clip, pistol na may clip, na pag pig-stretch mo sa clip, iyon na ito, garo na high-powered, Pero binaduan sana, parang pandok na maglarang replay. Roger to that, Pareho itong liga, badil, susaro, issued kan Bureau of Customs duman sa AMA, kan CICL, na hepe kan Customs Police duman sa Zamboanga. Oo. Susaro na badil, lisensyado, privately owned kay itong AMA. Ay, Roger Kopla. Tapos nasa naman mo niyan kung paano napaduman sa akin. Iyan ang problema. So, aki, top 1 sa klase. Correct. And then, ang sabi baga Endimar tabi, may target itong teacher na miyembro kan LGBT+. Ayan, sabi ko, i-validate pa yan kang siya. So, for the ipang official na figluwas sa police, kung ano talaga ang pinakang motibo at kanasambit na pambabadil. Roger to that Endimar. And nagbuto na naman ko niyan baga Endimar, so hururon, after a while na nagpahingalo so mainit na tema ka ito baga, sa nagkapirang bagay, primero, itong manera kan pang aatake kan iyan na estudyante na pirang taon iyan, mga 19 years old, 15 years old garo Endimar tabi minor, gari arog kaan, supang aatake niya, supang babadil niya, pinag-record niya sa body cam na siya mismo ang nag-record and siguro pinag-live ito Now, mga tugang tabi, kung kamo po naging interesante ka itong mga nakaaging bulan, particular kanso, magkaigo baganin pambabadilman, duman sa San Jose National High School sa Tacloban. If you will see, kung kamo po naging interesante sa istorya ko digdi sa tingog kan banwaan, sumanera kan pambabadil ninda both ining sudigdi sa Zamboanga yun and then sa San Jose National High School sa Tacloban, pareho, igwaning similarity. Nagbabody cam sinda, pigre-record ninda sa indang pang-aatake, and then pig-upload sa account ninda. Ngunyan,
sarong bagay iyan tabi ano. Ikaduang punto, ang manerang ayan is the same duman sa mass shooting incident man occurrences na nangyari sa Estados Unidos de America. Pareho ang pattern. Eskwelahan ang target, estudyante ang suspect, estudyante ang biktima. The manner, the same. Naglalaog nin armas badil sa eskwelahan. Yan. Now, ano pa ang nagbuto na madigding hururon? Kung kamo po tabi, paano pag alas 9 na baga, medyo manipis na ano sa tuyang mga konta, nagatrabaho na. Pig para istorya tadigdi, sa tingog kan ba daw ang kaito, na nabuhay nga ni suhururon ka ito manungod sa influensya kan iyan na mga manlain-lain na platforms sa internet na iyo ang pinagtutubudan na nakapag-drive, nakapag-motibar sa mga nangbabadil na ini nagibuhon ang nasabi ng krimen. Igwas indang grupo. Ano ito so rumdum nito sa San Jose National High School? Ano ito so surusulog na t-shirt kan so saro duman na suspitsado so 14 years old. May marka baga ito padingnald ano. Yan. Iyan na grupong nagpuroon sa nasinda sa pagkawat kan Roblox, buda iba pang platform na sa mga miyembro dyan, igwaning nagmamasid na parang administrador, hali sa ibang nasyon, kikumbinser ninda, maduma na sa sarong group chat, and then pinaglalason ang kaisipan na sinda mina-embrace nin violensya. So nihilistic sa parang arog kayan violensya na daisin ng pakilabot tabi padingnal. Deng pakilabot. And then pita-challenge sinda na magibuning violensya and depende sa klase kan sa indang violensyang nagiginibo, naglalagkaw ang ranggo ninda duman sa grupo. Iyan po ang kuangkaan saro sa bagay. And nabuhay na naman padingnal, suhururon kan pagbaba, kan edad, kan criminal liability. Okay. Bibiluhan tayan tabi idar dyan na hapon. Ikaw po akong programa alas 4 ng hapon. Okay, as aga naman, tingog kan Banwaan Webes. Si Congressman Pido Garbin Jr. binuhay. So sa iyang kamautan kan mambadil baga doon sa Tacloban, igwas yung pinag-file na lakdang na sa Kongreso, ibaba na an age of criminal liability. Taan mga ini, an gibo-gibo, igwan ang pagkaaram. It indicates na igwan ang pagkaaram kan konsekwensya kan sa inang pigigibo, maski nga ni sinda mga minor de edad pa. Yan tabi. Nabuhay na naman ang hururunaan pa di. Ano? Sabi ta na nga ni, ugali ba kan mga Pilipino, very passive. Pagtapos ang sarong issue, mga saro duwang simana sa na yan, ma-taper daw na yan, mawawara na, matatabo na naman ng ibang issue, ngunya nabuhay na naman tabi ini. Yan. So, suspitsado, nagbadil na agad sa iya man na sa diri. Babalikan tayan, ta-akomodaran tungonan mga istorya dyan sa luwas. Kumusta ang connection pa di? Okay ba? Si Pading Al, Chief Jimmy, okay ang linya. Chief Jimmy, kumpadre, maray na agad tabi. Go ahead na. Yeah, si Sayang bakante ang linya tabi. Hello? Sino parehong nawara? Nagkuan lang kita ning date, nagboilo lang date pa Pading Al, go ahead Pading Al. Yes, sabi pade, salamat, alam tama. May relasyon sa topic mo, at least dakulang tabang naman mo niyan. Mga eskwelahan digdi sa Legazpi, ining mga metal detector na itinao kaan city government sa iba-ibang mga eskwelahan digdi sa Legazpi. O matatandaan sa inot ng informasyon ni Mayor Siam Ismail, nasa sobra 50 mga units ng metal detector ang binakalkan city government as in itinaw ini sa Department of Education. Anin gamiton sa security lambang eskwelahan ng Legazpi. At least kunya feedback sa tuya
mga nakakorontang estudyante, lalo sa high school, digdi sa southern part, ikagamit na ini pa na pag-check ang mga estudyante Oho. paglawag ninda sa klase kung iguanin darang posibleng matarom o kaya Armas. badil Oho. ani na maiwasan ang mga siring kaya na insidente sa Tacloban and so nangyari naman latest sa Zamboanga. Mm-mm. Ang bagay na ini, tama ka, lalong nabubuhay ang issue sa mga eskwelahan and maging sa mga magurang, yun ang sa mayromenting concern ko niyan na nagubotwa sa pag-abot sa seguridad. Digdi ba ka sa Legazpi, ikaw naman kay mga insidente, mga trouble sana, pero ayaw ng apprehension kan mga lokal na otoridad na dahil mabot sa punto Mhm. na maging malala pa ang sitwasyon. Kaya ngunyan ang city government sa panginat ni Mayor Siam Ismail sa pagkipagtabangan siyempre sa Department of Education padagos ng pagtutukan ang concern na nitabi pagkatapos kan madugong insidente na nangyari naman sa ibang lugar. Roger to that. Yan pa ang mga follow-up digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat pa ding Al sa storya hali diyan sa luwas nag-distribute baga managad and pinagagamit ng unyan kan mga malaylay na eskwelahan digdi sa Legazpi yan na mga metal detectors na na kunyan man pinagdisponer and ipinagdistribu kan city government. Yun ang ani bagaan. Yan sige. Ilaw tatulos baka maputol. Si Chief Jimmy Pading Jim, good morning. Go ahead. Yes, padi maray na aga sa mga parantabay makakaroon niya to. Gari pang duwata ng basis makakaroon si Chief of Police Lieutenant Colonel Danny Bungao Baitik, Chief of Police Canligao City PNP Canligao, iguanin brand new bago na tindog na building, police headquarter. Ining so presenting to gamit ninda iko-converter na ini bilang city manungod sa operasyon sa health digdi sa lokal na gobyerno. Aramon niya to kay Chief of Police Baitikon noarin an paglilipat opisyalmente duman sa bago ninda harani sa LTO sa nasa likodan kan LTO tabi pa na bagong standard, nasususugin sa standard. 3-story ito na, sir. 3-story na police headquarters. Sir, good morning. Sa ibang na linya po si Pading Pio sa Angkor sa DCGB. Gusto maray na aga po sa mga nag-iinanyog sa tuyang programa. Si COP Ligaw po ini. With regards po duman sa yes, sa bagong opisina po. Ito po ay magto-turnover and blessing. Pero dahil pa man pong date, exact date, nakasalalay naman po ito duman sa Albay PPO. Kasi isasabay po ito duman sa blessing man kang tagi kang Albay PPO po. Iyon, opo. Maray na aga tabi Chief si Pio Fernandez tabi ini kan DCGB. So Chief tabi, may we know tabi kung itong edifisyo na babalyuhan nindo kompleto na po kan gabos na kinakaipuhan para mag-okupar? Sa ngunyan po, ang problema pa duman po is Aleco connection. Yun na lang po ito. Pero po siya, so building is tapos naman po. Na nga siya, mga 2 months or 3 months na siyang natapos. Kaso dahil pa po kami nakakapag-transfer duman kasi wala pa po siyang kuryente. And then, so mga gamit naman po with regards sa mga gagamiton duman, so mga old na gamit mo po digi sa station, yung man po gilawin ko ng dadalahon duman. And then, siguro, in the future, makapag-request and makaka-procure kami mga other na kagamitan po. Iyo po, tabi. Chief, ano da tabi ang kuan? Ang rason na tatadai pa na kukonektaran kan kuryente kan Aleco, over? Iyan po ito sa contractor. Sinda po ang nag-asikaso. May tigahagad po kaya so BFP.
na so permit na for occupancy na dahil pa na to-comply kang kontraktor. Opo. Now, Chief Tabi, kasubago may pigunang bitang ka na noorin nga ni iso target date nindo na pwede na kamong magbalyo dumaan, Tabi? Ang ano po, so inauguration and blessing is next month po, next month. Pero wala pa pong date. Pero kami po, baka dahil pa man kami makatransfer talaga or mag-opisina po duman dahil wala pa pong kuryente. Pero kung alimbawa po ma-process man tulos and then ma-action naman tulos kang Aleco pag kompleto naman sa mga requirements may, baka po in October aron po ka or November makalipat mo talaga po kami. Ayun. So talagang medyo connection lang kang kuryente ang pinag-aantabayan ng Tatabi, Chief? Opo. Yes po, opo. Oho. Now, ano nang mangyayari diyan sa indong hepatura? Harani sa nabagayan sa sa diversion, sentrong-sentro. Opo. Ano na pong mangyayari diyan, Tabi? Ang ini po, so all the station, i-convert po siya as City Health Unit kang Sigaw City. Kasi naman po, so dating health unit medyo cute na, kaya mabalyo naman po sila rin. Ay, opo. Chief Tabi, balikan ta, problema pa sa kuryente, taday pang connection. Sa tubig, Tabi, kumusta duman sa bagong edificio nindo? So sa water connection po, nakapag-apply naman po kami. Inahalap mo na lang po, so schedule linda. Pero for ano na po ito, connection na this week po. Ay, oho. Chief Tabi, may kon lang, ang pag-construct po kaya na sa indong mga headquarters, ano po ang sistema? Pigukonsulta po ka mo, may relasyon sa kung ano ang dapat na gibuhon, Tabi. Ta siyempre, kay puhan nido dyan ang operational readiness baga, Tabi. Yes, sir. Opo. Bago man po i-construct, tigano man po yan kung ano po ang dapat nasa station ng mga ilalaag. Kasi may mga facility po kami na kaipuhan, standard po sa police station. Oho. Pati ang mga sukol kang bintana, so location kang bintana kan opisina, pigukonsiderar, Tabi, iyan? Ay, opo. May may arkitekto man na nag-design and then tigpapa-check man po. Tamuya with the engineering office, then bago ma-aprobahan po. Oho. Pigukonsulta ka mo, siyempre ang trabaho baga nindo is kaipuhan ang seguridad baga, Tabi, Chief. Opo. Ang kuan dyan, igwa man dyan so detention center, Tabi, sa indong bagong building? Opo. Uga po, kasi sudig sa hinalian, uga man, so dapat po duman sa lilipatan. Saro po ito sa mga requirements na dapat uga talaga po ito sa police station. Opo. O di sige, Tabi, Chief, kung igwa ka mang gustong idagdag, kumusta pa lang, Tabi, ang peace and order situation dyan sa Ligaw, Tabi? For the past week po, maging peaceful man po yung peace and order maliban sa mga vehicular incidents na nagkagwa, and then so mga minor incidents lang naman po na so iba for barangay level naman po na lunipeta. How about sa satuyang counter illegal drugs na programa dyan? Kumusta? May pigsubaybayan ba kita dyan na grupo, mga personas, Tabi? Tabi, continuous man ang satuyang pagbabantay sa inda. Nag-ano lang kita na tamang panahon na para matrabaho tayo yan tinda. Kasi mga maano naman, mga mahilap naman para tao na talaga. Kaya dahil man pwedeng sana, di ba, kung long term so planning, kaya yun tiga na talagang masiguro na mag-positive ang satuyang police operation. Opo. Chief Tabi, naging interesado kami doon sa pigasabi mo na tatao naman sa mga nasa illegal drug trade. Paki-expound, anong gustong sabihin mo, Tabi? Siyempre, sa haloy naman sa trabahongan,
aram naman ninda sa mga teknik na tigapod. Kaya bako na sinda pasil idakopon kumbaga. Oh. Aram naman ninda sa mga ano kang pagdakop kang pulis na ano na ninda ito. Naadala na ninda opo. Ang bidakan kun aram na nila so nagbabaybast sa indatawid siya. So sa mga nagbabaybas po dahil man ano man talaga sinda naka ano man sinda sa mga personality ta dyan. Dahil man basta-basta lantad permi sa ano sa station. No. So anong nangyari ngunyan? Kamo na nag-adjust sa capability kan mga sindikatong ano sindan dapat mag-adjust tabi. Dahil mo po gano ta lang na talagang masiguro ta na madadakop sa sinda. Mag-iingat man po kita siyempre. Opo. Salamat din maray Chief, mabuhay ka tabi dyan. Thank you po and maray na aga po sa Gabos. Ang punto ni Chief of Police, mga malyas na kung sa manok na mga kuha na, dahil mo na basta masik, kumbaga sa pagdakop kibayong, mga tuso na. Anyway, so yan tabi pa de. And ang magiging sistema kay ning bagong PNP quarter kan ligaw, ma-blessing and turnover, pero dahil pa man nila magagamit, sagod na dahil paki kuryente. October na baga more or less target nila October, ano? October, pero dahil paki-date. Opo, sige. Okay, so yan tabi pa rin. Pagkipaguro niya to sa Chief of Police Canligaw City PNP, Police Lieutenant Colonel Danny Baitik. Kasalabayan sa iyong pagriba, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, hali dyan sa luwas. Padingdal medyo kasubago pa naka-on air ang newsroom ata o naglalaog yung ating kwan. Oh, ito may pumapasok sa headphone. Ano ba yan? Ano ba yung pumapasok sa atin sa headphone? Baka dito lang. On air day man ano? Baka local lang. Sige. O di, paano ang kwanta? Sige, okay na ba? Pwede na padingnal, tabi? Sige, tama ko ang kita. Hiling raw tabi padingnal dyan sa kalendaryo natin. Pwede na. Sige di, paano kan? Masunod po tabi tulo si News Director Mar. Diyan na lang nahapon tabi, no? May 4 p.m. man ako. And kung day sa aga, magdarangwag ang ginari kita alas 9 sa Tingugan, Banwaan. And thank you so much kasi doon pagantabay de maghali. Next in line will be News Director Mar Dela and iba pang mga programa. Thank you so much. Good morning. Sa indong nadangog ang programang Tingog